Элӗк тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ, кайран Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗнче вӗрентекен пулса ӗҫленӗ Севастиан Архипов ҫинчен нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи унӑн шӑпинче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Йывӑр суранланнӑ пулин те этемлӗх туйӑмне аслӑ педагог ҫухатман. Ачасене, пурнӑҫа питӗ юратнӑ. Мӑшӑрӗпе 5 ача ӳстернӗ. Нихҫан та никам та унран сивӗ сӑмах илтмен, теҫҫӗ ун пирки ентешӗсем. Ҫак кунсенче Севастиан Архипов ҫуралнӑранпа 101 ҫул ҫитнине халалласа асӑну каҫӗ иртрӗ. Севастиан Архипов кунта питӗ телейлӗ курӑнать. 2013-мӗш ҫул. Автансӑр яла ӑсаниччен пӗр ҫул маларах. Тӑванайри тӑван шкула вӗрентекенсемпе ҫамрӑксемпе тӗл пулма килнӗ вӑл. Мӑшӑрӗ, ачисем ӑна алӑран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта вӑл чи хаклӑ, кӗтнӗ хӑна. Шкул унӑн ячӗпе хисепленет. Вӑрҫӑ хирӗнчен аманса таврӑннӑскер тӳрех шкула ҫул тытнӑ. Арканнӑ чиркӳ вырӑнӗнче ларнӑ пӗлӳ ҫуртне вӑл ир-ирех васканӑ. Хӑй те вутӑ ҫурни пулнӑ. Ҫынсене те ятарласа тара тытнӑ. Кӑмакана хутмалла-ҫке, ачасене ӑшӑра тытмалла. Вӗсемпе вӑл питӗ лӑпкӑ калаҫнӑ, пӗрре те хаярланса кӑшкӑрнине астумастпӑр теҫҫӗ унта вӗреннисем. Юманай шкулӗнче вӑл чи-чи йывӑр тапхӑрта ӗҫленӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра вӑрҫӑ хыҫҫӑнах шкулӗ те ӗнтӗ чиркӳ пулнӑ вырӑнта кӑна икӗ хутлӑ ҫӗрте ӗнтӗ чиркӳрен тунӑ шкул анчах пулнӑ. Кайрантарах ӗнтӗ вӑл ертсе пынипе ҫӗнӗ шкул теҫҫӗ, пӗр хутлӑ шкул тутарать. Этемлӗх пирки каласан, Севастьян Михайлович пирки, вӑл нихҫан та вӑрҫмастчӗ, кӑшкӑрмастчӗ, вӗрентсе калатчӗ. Вот ҫавӑн пек тусассӑн ҫавӑн пек пулать ачасем, асӑрханӑр. Ҫавӑнпа та ӑна ман шутпа пурте ӗнтӗ атте вырӑннех хурса итлеттӗмӗрччӗ. Тата ӗнтӗ каплах каласан хӑранӑ. Ытлашши аташман ун умӗнче. Вот. Нихҫан та тӑрук чарса кӑшкӑрса ятлаҫни пулман. Вот. Вӗрентетчӗ. Атте шкултан килетчӗ те пире мечӗк пек ҫӳлелле вытатчӗ. Унтан пурте пӗрле курӑк ҫине е урайне кайса ӳкеттӗмӗр. Вӑл кулма, юрлама юрататчӗ, аса илет унӑн хӗрӗ Вера Архипова. Александр Артемьев, Федот Орлов, Никифор Ваҫанка, Петр Сизов, Герасим Пилеш, Илле Тукташ тата ытти фронтовик Севастьян Архиповпа питӗ туслӑ пулнӑ. Шкула, вӑл пурӑнакан кил-ҫурта час-часах килсе ҫӳренӗ. Атте икӗ ҫурма тӑлӑха юлнӑ ачана хӑй ҫумне илчӗ, вӗсене пӑхса ӳстерчӗ. Ҫав пӑхса ӳстернӗ икӗ ачи пирӗн пулса ӳсрӗҫ те ӗнтӗ ҫак вӗрентекенсем пулчӗҫ. Пирӗн асли Людмила, вӑл вырӑс чӗлхипе вӗрентет. Тепри кӗҫӗнни Надежда, вӑл ачасемпе, пӗчӗк атьсемпе ӗмӗрте пурӑнса ӗҫлесе ирттерчӗ. Тӑсакансем нумай, пирӗн династинче 550 ҫул та ҫитрӗҫ. Севастьян Архипов Киеври ятарлӑ ҫар округӗн артиллери полкне лекнӗ. 1940-мӗш ҫулта связист специальноҫне алла илнӗ. Тепӗр ҫулхине сержант полкпа пӗрле Хӗвеланӑҫ Украинӑри Портянки станцине кайнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗнче ҫӗрле тревогӑпа вӑратса чикӗ патне Владимир Волынск хулине янӑ ӑна. 41 ҫулта ман таврӑнмаллаччӗ. Ик ҫул служить тупала та халӗ. И вдруг ҫав ҫул сысса тухрӗ. Июньте вӑрҫӑ ноябрь кӗпес. Все июньте вӑрҫӑ пуҫласа кӑршӗ. Май уйӑхӗнче уже пире граница хӗрне илсе карӗҫ. Петропавловск-Камчатск это Петропавловск-Волынский ятлӑ хула. Ҫав хула ҫывӑхӗнче пӗр пуҫа мӗн турӑмӑр, нимӗҫсене тӗл пултӑмӑр. И вот пӑсамӑн чухне вара ҫапӑне тавӑнса кӗчӗҫ те эпир уже все. Ӗнтӗ вара пуҫа пӑрҫа пуҫласа кар. 1943 ҫулта аттене амантаҫҫӗ. Бреславль-Хмельницкий хулинче. Чӗре ҫумӗнче 71 ҫул хушши чӗре ҫумӗнче вӑл фашист пулине ҫӗклесе ҫӳрерӗ. Каҫхине вӑранса каятчӗ, ахлатнине астӑватӑп эп ӑна, ахлататчӗ, ырататчӗ. Но пире нихҫан та вӑл кӑтартман. Мана ыталаса илчӗ те калать: «Верук хӗрӗм, эпӗ хамӑн пурнӑҫ кӗнекине вуласа тухрӑм. Манӑн ӗҫе малалла тӑсӑр. Чӑвашлӑха аталантарас ӗҫре халӑхпа пӗрле пулӑр яланах. Эпир ҫавӑн пек пысӑк чӗреллӗ ҫын ачисем пулнӑшӑн. Савӑнатпӑр. Севастьян Архипов Польшӑра комендант пулнӑ чухне аристократсен ҫуртне лекнӗ. Унта вӑл Пушкинӑн нимӗҫле куҫарнӑ томне, географи карттине илсе килнӗ. Ку тата ытти экспонатпа Ҫар мухтавӗн музейӗнче йӗркеленӗ куравра паллашма пулать.